Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs wa moelehile hape ho se mona hona ka lebitso nna ke ntse ke le Thapelo Letiti ke nna mohi ya ntseng a o tshwaretse tsona ho seng hona jwalo ka mehla re ntse re otla leqepeng lena la Facebook le leqepeng lena la YouTube mme ke kgothaletsa ka nako ena re ke re nke motsotsonyana re bao ba Facebook mo let us just take time ebe re share sermon ena ha re etseng share le nna ya ke etsa jena ke bula follow ya ka jwale ke tseba hore ke share message ona ho ba bang e re ke etse share re ke re tseba ho etsa share ha ke ntse ke le emetse ntse le kena babuhi ba batle moruti le a mmona ke ena moruti mogothu ke moruti wa rona eo re mo tsebang bohle eo re sentse re sebetsa le yena ka dinako tse ngata moruti a ko ba dumedise babuhi ba hao he moruti ke a le dumedisa babuhi lebitsong le matla la morena le wa rona e leng Jesu Kriste o seng wa letsatsi la kajeno amen amen re a leboha babuhi ba batle ka nako ena he ke batla ho le hopotsa hore ha ona le dikopo tsa thapelo kapo ha ona le dipotso thutong ena e moruti a tlo re fa yona ho seng hona o tlo e ngola le boteng leo la hao he la Facebook kapo leqepheng leo la hao la YouTube he moruti tle re ha re amen moruti a tle a sebetsane le tsona dipotso tseo le tsona dikopo tseo tsa thapelo ka nako ena ntle le ho senya nako re ke re inamise dihlooho thapelong re ise tshebeletso ena ya rona ho matsohong a morena Modimo re inamiseng dihlooho thapelong ntate ya hae le hodimong ntate wa morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste ke rona bana Jehova re tlile bonamelong ba maoto wa hao ho seng hona e le hobane ha hona ho ye mong eo re ka yang ho yena ho tlatla kgamatla a letsatsi le ho tlatla kgamatla a beke le ho tlatla nyanya tsebo ntle le wena Jehova ke bana ba hao le bona ba iname bohle le moruti wa hao e le molomo wa hao eo mo kgethileng ho seng wa letsatsi lena ke enwa ka pele ho rona morena Modimo re kopa ho ko behe molomong wa hae mantswe a o sontso wa lokiseditse ho ratle ya re bona o tlo behe kelellong ya hae tsebo le nnete eo o sontso o e lokiseditse hore re tle re e tsebe rona Jehova jwale dipelong tsa rona o tlo o kene dikelellong tsa rona o tlo o kene jwale hore ditho tsena tseo moruti a tlang hore a rorela tsona di tswa ho wena Jehova straight re kopa hore di tle di fumane pelo tsa rona le dikelello e le mobu wane o nong wa hlalosa hore ke mobu o lokileng o loketseng peo hore tle re ka morao ho mona re tle re re ke nnete ho bile molemo hore re la ratla ba le wena Jehova mme re ithutile re fetohile pelong hore ka letsatsi lane mohlatong petaellang o tlang ho kgutla tlatla re lata re tle re fumane re le ba lokileng ka pelo sefahleho sa hao tsena re di kopa re tshepile lebitso la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste amen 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 ka nako ena he ntate moruti ntle le ho senya nako ke kopa hore ke o siele marapo morena Modimo a be le wena ke le wile ntate Letiti babuhi bohle ba Sesotho Sermons ke a le dumedisa hape o seng wa letsatsi la kajeno mme letsatsi la kajeno re tlo bua ka sehloho mona na moetapele a ka qoba boikgohomoso jwang ke sehloho empa ebile le karolo ya dintlha tse ke tlo bua ka tsona seng wa letsatsi la kajeno ke na le thahasello ya ho bua ka boetapele mme ke bua ka boetapele tjena e le nakong tsa dikgetho tsa makgotla a selehae kwano Afrika Borwa e le dikgetho tse ntseng di lepuwa ho tla dinaheng tse ngata isita le naheng ya Lesotho dikerekeng e le nakong eo batho ba kgethang boetapele bo tlo okamela le ho etella pele diphutheho lemong se tlang
ebile di-conference le dikomite le tsona di kgethuwa ka botjha. Jwale ke tlo bua ditaba tsena ka pelo e thabileng empa e le pelo e labelabelang ho eletsa baetapele. Boetapele ke moruo o ka hodimo meruo yohle. Naha le ha e ka rua ya ba le kgauta, ya ba le silifera, ya ba le ditaemane, ya ba le makgulo a matle, naha ha e shota ka boetapele bo hlwahlwa, naha e ba tsietsing e soka e bonwa, e futsaneha ka tsela e soka e bonwa, empa e le hore dintho tsohle tse etsang hore naha e hle e ruwe e be moruong di le teng. Dikereke di a futsaneha, e ba bothata ha di hole ha boetapele bo ena le mathata. Jwale tsatsi la kajeno ntho ke tlo ke bua ka yona, ke tlo bua ke ipapisitse ka morena wa pele wa Israele, e le morena ya bitswang Saule. Ke tlo sheba mohlala wa hae, re shebe hore na o ile a wela kae, a kgesemela kae, a ba motle kae, mme re behe ka dikeletso. Mme re tlo bua ka dintlha tse ka bang supileng tse ke di bitsang hore ke mekgolokotlo le mekoti le mesimahadi eo baetapele ha ba fumane matla ya ba boikgomoso bo atla ba welang ka hare ho yona. Mme ke tla bua hape le ka dintlha tse tsheletseng tseo ka tsona re ka ra di etsang hore re se ka ra wela. Baetapele ba bangata ba bang ba ya tla ba sa le batjha, ba bang ba tla kena weekend ena, ba bang ka Mantaha ba tla ba beuwa. Mme batho bana ke a eletsa sa tsotelle hore na o teacher, o principal, o mo counselor, ho sa tsotelle hore na o etelletse lelapa la hao pele, ho sa tsotelle hore o etelletse naha pele, o etelletse province, o etelletse municipality. Fela sengwe letsatsi la kajeno ke lakatsa hore ka mehlala ya moneno ya bitswang Saule ke tle ke bue le wena o sengwe letsatsi la kajeno e le boeletsi ruri. Bukeng ya Samuele wa pele, kgaolo ke ya borobong, temana ke ya pele le ya bobedi. Samuele wa pele, kgaolo ke ya borobong, temana ke ya pele le ya bobedi. Ke mo re qalang kgetlo la pele ho kopana le monna enwa ya bitswang Saule. Mme Bibele ha e bua ka yena, mui mohlomong wena o tla e bala o etsa jwalo, empa he ke tla leka hore ke akaretse fela. Mona Bibele e fihla e re hlahisetsa monna ya bitswang Kishe. Mme e re ho ne ho ena le monna wa morabe wa ba Benjamin, lebitso la hae e le Kishe, mora wa Abiele, mora wa Serore, mora wa Bekorete, mora wa Afia, wa morabe wa ma Benjamin. Mme ne ke tla re pele ke re wa ba Benjamin ke re wa Matiri wa Benjamin, yena wa Jakobo, Jakobo wa Isaka, Isaka wa Abrahama wa Tera. Mme ka mantswe a mang ile ka ho bontsha motho ena o tswa lelapeng, empa ke lakatsa hore ka utlwisisa Saule ho tena ho bua leloko la hae tjena hobane wa o ketela. Ka mantswe a mang leloko la Benjamin ke leloko la bo-13 lelapeng la monna ya bitswang Jakobo kapa Israel. Jwale ile wa bo-13 jwalo itse ha Benjamin a hlaha ya ba mmae wa shwa. Benjamin bitso la hae ke Benjamin kapa Binoni. Binoni bolela mora wa mahloko aka, wa matshwenyeho aka kapa mahlomola wa ka. Mme e ne ile mora ya hlahang e le wa ho qetela a hlaha lelapeng la bobedi e le ntlwaneng, hobane ntlokgolo ho ne ho hlahile teng, ho ne ile teng mosadi ya bitswang Leah. Mme ngwanabo ya bitswang Rachel o na hlaha e le mosadi wa bobedi, ka hona o na le ntlwaneng. Ne ke re ke bua ditaba tsena o tlo tseba ho utlwisisa hore na hobaneng monna eno ya bitswang Saule a tla araba ka tsela ya arabang ka teng ha re kala ditaba tsena tsa hae. Jwale ha e tswela pele temana ya bobedi o ne a ena le mora ya bitswang Saule, e le mohlankana ya mahlong, ka mantswe a mang ya motle ba basadi. Mme ho ne sena ya mong wa bana ba Israele ya mo fetang ka letho. O ne a le molelele, a phahametse batho bohle
ka mahetla a hlile a phame ka jale Bibele e hlalosa hore na mohlankana eno o na a le jwang mohlankana ena eno Bibele hape e hlalosa yaba modimo o mmonela setjhaba sa Israele e le morena wa pele re a tseba hore bana ba Israele ba ile ba etellwa ke ba profeta le ba etapele Moshe a bantsha Egepeta a ba neheletsa Joshua a ba fitisa le yena wa e ba le ba tang pele ho yena ho fikela ba profeta bo ena Samuel o ne ana le bagaba ba babedi ba neng ba itshwere hampe bagabana ba babedi ba hae ba ne ba sile empa jwale a ba beile boahloding ba tshwere hampe wa tseba ehlile ho etsahala jwale ka nako ba eta pele ba ba le bagaba ba bona ba bedi tulong fela ba sile ba itshwere hampe jwale mona ke mohlala wa pele ska ba beha batho ba itshwereng hampe pela hao ba ba buse le wena hobane ba tlo o fosisa setjhaba sa batla marena empa bagaba hae ba babedi ba ne ba le teng le bona ba ahlodimane ba nka ditjotjo taba ya tjotjo e kadile khale ha se ntho e tlang hona jwale tjena ha se ntho e ntjha ha se ntho e fashioneng le batho ba ikentse fashioneng ha ba ka la ba fumana matlanyana a ditulo fela ke ntho ya khale jwale ho thwe bashanyana bana ba babedi ba ne ba sile le bona ba le jwalo ba nka ditjhelete tsa batho ba nka ditjotjo ba tsokamisa toka motho ha tlo tla a hlolela mona ha ka ba fa letho e be ba tsokamisa mme modimo ona a hlolela setjhaba sa hae a seteletse ka banna bona bana ya ba setjhaba se re ha khona re batla morena re tle re tshwana le ditjhaba tse di ke mona mo modimo a reng ke bone mohlankane eno ya molelele ya bitswang Samuel tsamaya o tlo tshwaye mohlankana enwa jwale modimo mona re bona a etsa mohlolo rona ne re lebeletse a tlo qala ka hloho o qala qetellong ho maloko ana hobane modimo ha e ka tshobotsi empa modimo o sheba dipelo o sheba le batho empa re tla bona na moneno ya kae rata Sesotho ka tsela e kgethehileng ntate mongwe thweng ke Letsitsi ha bua ka morena hore morena wa Mosotho o ne a rata a tshetjwa hore ha o kala o beuwa morena o tshwanela morena ya ratwang ya tshetjwang a baballwa a sekehelwa tsebe a tataisa setjhaba sa modimo e le mohlanka wa modimo isa setjhaba botleng le se isa makgulong a matala jwale ba Sotho ba bua pepe ba re morena ke kgomo e kenwang ka malike ke bohle hore ba tseba ho imona menwana morena ke kgomo e tjhitja ka mantswe a mang e le ka ho bona hore e le ka ho bontsha hore na ha o no bua ka moetapele o no bua ka motho yo lebeletseng hore a be jwang mme ha e kala e fana ka tsamaiso e fana ka mesebetsi ya morena monna ya bitswang Letsitsi o re morena e ne le mophethahatsi le mobaballi wa molao ebile e le yena sedikadikwe le pholoho ya batho ba neng ba le marabeng a matakabetsi a bophelo ke ka tsela ya morena ne re tlamehile mo sheba ka teng batho bohle bana ba tseba le ha fositse o tla ya mono bana tseba morena o tla nka hlolela ka toka morena ne le motho ya buisanang le batho ba bang ha ditaba di le teng jwale Saule yena ke batla hore re ka ya re jwale ha sa beuwe ke enwana Samuel o fihla re monna Saule le ha ile mona o ntse o batla ditonki tsa ntatao ke kopa o tsebe modimo yena o na le kgahleho boetelleng pele ba hao Saule ha ga bataba enana o re au mongaka o bua jwang ka nna ke eng nthwana fela gore ke tswa leloko le lenyane ka ho fetisa ka mantswe a mang e bontsha boikokobetso ba Saule nakong eo modimo a neng a mmitsa ka mantswe a mang ka nako ntle wa etsahala hore nakong eo modimo a re bitsang re ikokobeditse modimo a bona boikokobetso bona a bo hlomphe a re ke yena motho e ke mo hlokang enwa hobane motho eo e tla ba yena kgomo e tjhitja e kenwang ka malike e kenwang ka hohle ke batho empa ntho e bitswang motho e ka ke modimo e fetowe meholokotlo le mesimahadi le dikgohlohadi tseo boetapele bo welang ho tsona number 1 boetapele motho a sa fuwe masiba
a fuwe di-position, a fuwe dikoloi, a fuwe ma-security, a lebelwa, a bulelwa mamati, a na le di-secretary. Ntho ya pele a fihlang a tawa ke yona ke matlana. Matlana ha mo taile a etsa boikgomoso, a ikgomose, a ikakase, a ipehe hodimo, a iphumanele senatla se fetang bohle, ebe batho ba bang ha ba bone ka letho. Re ile ra bona Nebukadnezar a makala le ha bona dintho tsena. Ha nna ke morena ha mokaka mpona ntho tse ke di entseng, a sa bone modimo ka letho, a sa bone batho ka letho, a tseba hanka ka go shwe wa shwa boikokobetso bo tsamaile. Number 1, sega se seholo sa boetapele ke boikgohomoso. Sa bobedi, meharo. Motho ge a santse a fuwe bodulo, a fuwe dikoloi, a fuwe ditjhelete, a fuwe dipheke-pheke tse mo potapotileng, jwale a be meharo a lo jaletsane tsa mafutsana. Hela ke itse ke a eletsa dikgetho ke tsena ka mahohle, batho ba ya kgethwa le mo se tlang, batho ba tla batho ba hona tsena ba matha ba dikerekeng ba ikokobeditse fela ha ba qeta batho ba tla ba kene boikgomo. Jwale ke a ba thiba, ke a eletsa pele ho fihluwa mono. Boikgomoso Bibele bila bua ka bona ho di-Proverbia 16 verse 18 e re boikgomoso bo etella timelo pele, boikgomoso bo etella dihlompele. Hela baokamedi, hela baetapele tloelang boikgomoso ke meharo. Number 2 ke itse ke meharo ya ditjhelete. Ba batla ditjhelete, ba batla di-tender, ba nke ntho tsohle ka bollotsana tse leng teng, ba utlwe ba tatetse ho rua. Ke mena le leng le kotsi, ke moholokotlo o mong o kotsi o nkileng babusi o ba lahletse moholokotlong ono, ba dikhoto, ba dirotla, ba ya qoswa, ba tsofetse, ba ya qoswa, ba penshetswe, ba ya qoswa, ba tlamehile hore ba dutse ha monate le ditloholo tsa bona, ba mathiswa marotla ka lebaka la meharo. Motho se ntse a fuwe position. Number 3, boetapele ba bangata ba tshoha difohle. Ka mantswe a motho a tshwang difohle kore ke a parona ya oversensitive, ya o ireng ha o kala o bua fela ka santse ba bua ka nna, santse ba batla ho ntlosa. Baetapele ba atisa hore ba fumane ba se ba buwe mana, pele be ba se ba tshwile. Mme dintho tsena ke tse re di bonang sebopehong, ke tse re di bonang sebopehong sa monna enwana ya bitswang Saul. O fumana ana le dintho tsena ka mora hore a fuwe matla, a tshepuwe ke Modimo. Batho ba Modimo tsietse re leng ho yona, tloelang ho tshoha. Ha ke na lebala monna ya bitswang Kabila, Laurent Kabila, o ile a bolawa mane DRC. E re ke le bolele buwe ke mshanyana a monyanyana wa dilemo tse 18 ana tine ile a fetse pelo ka la maobane ha tla thunya letsatsing lena. E ne le ha qeta ho bolaya batho ba 134 bao a ne a ba belaela ka bohlaba bjo bana ba ka nna ba nketola. Jwale o so beuwe Modimo o beile mono, o tshwile o pota nako ena kaofela ha o ka bona batho ba kgokane mana so bana ba tota ba ngotla ba ba kae ba etapele, ba ba kae ba etapele ba haneletseng setjhaba seo neng se ba kgethile ha se ipelaetsa gore ba nehella ka masole, a ba nehelle ka maponisa. Ba ba kae man, ba ba kae ba ruti le ba etapele ba ba ruti ba tiletseng batho ha ba ipelaetsa ba batla ho buisana le bona. Ba ba kae mesebetsing mona moo batho ba lekang hore ba re kopa re buisane le wena, jwale o ka metse man, jwale be o ba tibela ba khalla matsoho. Ba ba kae o tshwile ba batla ho tsitsinya setulo sa ke a leletsa baetapele hle. Number 4, leshano ko go hloka nnete. A ke tsena nka e begwa baetapele ba na le go ba be leshano, ba hloke nnete, ko ba hlokele batho nnete. Batho ba ba botse hore re ne re kopa ho botsa na leeto lena la rona le ntse le ya mola service delivery ka le tutlo moetapele a ipuela leshano fela re wa bona a supa ntho siko a sa bui ho ile nnete. Baetapele ba wela mekoting yona ena ya leshano ya ho hloka nnete. Batho ba iputsetsa fela ebe ba ba buela leshano, ba ba buela leshano le ka ho ba tshepisa fela hore ke tlo letse a tseba hantle hore ha ona motlakase ya tla o kenya, ha ona metsi a tla kenya, ha ona ditsela tsa tla di kenya, ha ona di-storage tsa tla di lokisa. But a buele leshano hore ke tlo o etsetsa dintho tsena a sena matla, a sena budget, a sa utlwisise le rona ho etsahala jwang. Boshano ba baetapele bo re kentse tsietsing, bo ba kentse tsietsing e sita le malapa a bona.
mme ntlha ya bohlano ke tsamaiso e bohlaswa. O fumana hore tsamaiso ya moetapele ena e bohlaswa, ka mantswe a mang ha tsotelle batho, ha bone bokgabane ho batho bao a ba sebeletsang, ha hlokomele. Number 2, ha hlokomele ditjhelete, hona ditjhelete di sebediswa hantle na. O tla utlwa fela ha di-audit se di tswa di re tjhelete di nyametse. Moetapele eo ha a itlhokomele, ha a hlokomele tsamaiso, ha a tsotelle takamaiso. Moetapele ya sa tsotelleng tsamaiso, ha a tsotelle ditokomane, gona ditokomane tse tsamaisa organization ya hae di maemong a feng, ke tsa kgale ha kae. A ka nna sebetsa ka tsona fela hore fela a tsebe ho tswa ka la pholokgwaba, jwale o fumane hore dintho se di etswa ka seweso. Kgante ha ditokomane di nepahetse, di-procedure di le teng, o kgona ho tseba hore hona ho fosahetse, hona ho nepile. A se hore hona ho tla fosahala ha o etsuwa ho ntate Ngwenya, hona ho nepale, ho fosahale ha o etsuwa ho ntate Pholo. Empa ho etsahala hore ebe ntho enngwe le enngwe ha e mong a fika ho thwe ha di eme mona, ha e mong a fika ho thwe ha di eme hona mane, tsela ke ena, tsela ha se ena. Empa ha o sena tsamaiso e nepahetseng, dintho e ba hatadi, mathata a ba maholo. Ha a fane le ka monyetla ho batho, ha o tsamaiso le mpe, ha a fane le ka monyetla ho ba bang hore ba utlwisise tsamaiso ka moso ba tle ba e nka. Ha taba di le mpe, tsamaiso e tswile tabeng. Number 6, e leng ya ho qetela, ke itse ke bua ka mamena ao moetapele a welang ho. Mme ke tlo bua ka ya ho qetela. Ke itse ya pele ke boikgomoso, kare ya bobedi ke meharo, kare ya boraro ke ho tshuwa difohle, kare ya bone ke leshano, kare ya bohlano ke tsamaiso e bohlaswa, mme a botshelela ke ho kgoramela ditulong, ho iketsa kgomaredi ya kokotane, seboko sa eshwa le lenono. Ke tla bua ka yona le yona ena ke na etela. Boetapele bo tlamehile bo tsebe hore ntho enngwe le enngwe e na le nako. Na le nako ya ho dula setulong, ho na le nako ya ho tswa. Mme ha e fihla o tlamehile o etse jwang? O tswa hobane nako ya hao e fedile, siela ba bang. O tlo se ke wa senya le dintho tse ono seo di entse hantle, itsamaela hantle. Baetapele, ha ke se ke buile ka ena botshelela, ha re bua ka Saule a kenya morao wa hae Jonathan, a kenya lelapa la hae, a kenya baradi ba hae, a ba nyadisa bo Dafita, a ba nyadisa le ba makgotla jwale hore batho bana ba nang ba hlahelletseng ka mahetla a fumane a le connected. Dihle batho matsatsi ana ba bua ka ho ba connected, ene ba etapele ba itshwere taba ena hore no, motho e ke ma connected, ye o tsejwa ke mang, ena o tsejwa ke mang. Ka tseba le ka mona man, batho o tla thwe diphallelo ke tsena tsa dintho tse tlo thusa, whether ke ditabeng tsa bo temo, tsa bo eng, batho tla fumana di tswa ka pholo, ka la pholokgwaba, di sa tswe ka tsela e nepahetseng. Mme jwale o fumane moetapele o kentse lelapa la hae ke lona, le ba tsebana le lona ke lona. Hela dintho tsena di kotsi, hle baetapele ba ka, ho jala kgutla ho tsona. Phutha lelapa la hao sebakeng se kotsi, hoba ha o ya fatshe o tsamaya le lona. Ha ba o etsile taba ena, tsa mo tsa Gaddafi, ba kae bana ba hae, ba kae lelapa la hae, tsa mo botsa Saddam Hussein, ba kae bana ba hae, tsa mo botsa Mugabe, ba kae bana ba hae man, tsa mo botsa Mobutu, tsa mo botsa Idi Amin, lelapa le kae? Ka lebaka la bone moetapele o ile a ba kenya. Hela ke re le baruti ba teng ba o fumana hore ha fuwa Phutha wa etella pele le mosadi wa hae e ba mookamedi. Batho ha ba tsebe na ho tsamaiswa jwang mona, ke mosadi ke monna, mosadi o tla ba hulela kwana neng, monna a hulela kwana, Phutha e ferekane fela. Ha a kgethuweng a tsamaise ho latela kgetho ya hae. Hallelujah. Le tla ntshwarela haeba ke tla o tla ka ha bohloko mo e bang le wena o ntso etsa o njwetse hore ehlile a ke re moruti o na le mmamoruti. Ai ke re a bitsweng o mong yeno a bitsitsweng ha etse karolo ya pitso ya hae, hobane yana o tla ba a tjheswe ke dipitsa tse seng tsa hae. Ha eme mo a tlamehileng ho ema, a nke position ya hae. Ke ntse ke reng ha ke tshwabela le tsebe ke re
nakong eo moetapele a kenya mosadi wa hae a kenya lelapa la hae o senya tsamaiso o senya puso. Saul o ile di etsa dintho tsena a ba kae tsa mo tshella. Re ke bua ka ditaba tse tharo fela tseo Saul a ileng a faila tsona. Number 1, Saul o ile a fuwa diteko tse tharo pele a tla tloswa setulong. Teko ya pele o ile a e pasa. Teko ya pele e le hore itse a keta go kgetha go ba le batho ba sa dumelaneng le yena, batho ba tema kokotla mona ba gao le Saul sa ka rebelwa se ka ga etelwa ke Saul. Ya ba batho ba utlwa batho ke banana ba hanana le motlotsi ena wa Modimo. Samuel a ba re ha ba tla batho bona ba bolawa ya ba Saul o re che ba tloele. Number 1 a pass. Number 2 o ile a fuwa teko e bobebe. Wa to fela wena Saul ka mora matsatsi a supileng motlotsi wa Modimo le Samuel o tla nyolwa le wena lilo gapela lilo etsa ditšhiso lilo etsa mahlabelo o tlo mo emele ha o fika pele. Ho thwe Saul ya ba batho ba etsa morearea ba tineya ba nyahama ba hloka mamello le yena a joina setjhaba jwalo ya re ketelong a gae le nna nka e etsa nthwena a kena ya ba fika wetsa sehlabelo ha ka tabetsa sehlabelo ile tsatsi lena leo mohlanka wa Modimo a tlamele o kena ke ha a fika mohlanka wa Modimo a re o etseditseng tjena o fositse o sebeditse ka bothoto a faila test ya bobedi. Di teng dipampiri tse tlameleng o saenwa ke secretary ne o tla fumana se di saennwe ke letona se le kentse ka letsoho mo a sa tlameha ho kenya teng. Di teng dintho tse tlameleng ho etswa ke moholo o fumane moruti a saentse a di saenetse. Di teng dintho tse tlameleng ho etswa ke motikono o bone moholo a sa kentse kentse letsoho. Motho e mong le mona le mosebetsi wa hae ha a hlomphela mosebetsi wa hae a faila Saul go fela a nke position ya hae a ska nka ya moprofeta. Number 3 Modimo wa molaela wa re wena Saul tsamaya o lo bola ba Amaleki. Itse ha fihla mola meharo yane ya tsoha a bona dinku tse ntle kgomo tse ntle hakalo tse fetang tse bana le tsona a ba ikgathela tse ntle. Hlanka Modimo a tla Samuel a re Saul na o phethile thato ya Modimo na a re hela morena ke phethile ha o bua kwa lebitso la jae ba hela Saul o ntso reng hantle ku utlwa le rata ka mona la dinku le la magole a matle ke anana wena o go phethile Modimo itse o bolaya o timetsa ga tshaba sena na ka nnete a re hela Saul wa tseba Modimo o hloile bogabele le manganga kgahlano le Modimo o tshwana le boloi. Hela ba etapele ba manganga ka mantswe a mang ba ya loya ha ba le manganga. Motho ha le manganga ho batho ba mo beileng a lo manganga o setjhaba ke moloi. So re beile ba etapele ba ba go tla fumana se le baloi fela sentse ba feile mono ba loya go ba sebetsana le boloi fela ka le baka la bana fela ba etsa manganga ho batho ba ba gommeng. Au ke re le ma councilor ke re le matona ke re le di president di tentse manganga ka mantswe a matse se le baloi fela hobane ba etsa manganga o setjhaba se ba rommeng le ho Modimo ya ba dumeletseng ka mohau wa o fumana position eo. Bo mele montate re na le mehlala e mengata ke be ka bua ka mehlala ya bo Abraham ka qeta empa nka bua ka mehlala ya rona ga bona ha ba re bua ka Afrika Borwa re bua ka bo Lesotho re bua ka bo Swatseng re a e bona dinaha e ba mantjeketlana puso e kare e ba hatadi hobane ba eta pele ba sitile ho tsitsa hobane ba eta pele ba supua dikodi tsena le ditsena hore le bona le yena ona utswitse le yena ona bolaile batho ha ba tshwile puso bo mele ntate ba bolaya batho hobane ba batla ho sireletsa setulo ba wela moholo ko hlongong. Ke rata ho eletsa ntlha tsena tse tsheletseng tse o tlamehile o di etse haebe o tlo tla o kgethwa haebe o meta pele ske wa tshoha ha o so kgethuwe tjhaba se o kgethileng le haebe se ka fetola maikutlo ka ba bona ka ba diwa batho ke batho ba hao ha ona motse o senang sehole ha ona motse o senang lehlanya ke hao mahlanya ske ba wa tshoha Modimo sa o beile
se ka etsa eka go bona o ntse o iketa o so fuwe thabela batho bana ba hao dula setulong o sebeletse batho ka bolokolohi le ka botshepehi gobane modimo o sa o dumeletse. Number 1, se ka tshoha modimo o kgethile, modimo o na le wena. Number 2, sebetsa ka bohlale wena o rate batho bana na bo se ba sebeletsang. Ka mantswe a mang kgahlano le meharo, ha o ba rata batho bana o kebe wa nka diketenyana tsa bona tsa di-pension wa di sebedisa hampe, o ke ba nka dipeo tsa bona, o ke ba nka di-fertilizer tsa bona, o ke ba nka dintho tse seng tsa hao, o ke ba hohola ditjhelete tsohle le tsa dikereke tse tlamehileng ho thusa mafutsana wa di isa ho wena, o ke ba etsa ntho eno. Ha o sebetsa ka bohlale la o ka sebetsa ka lerato, jwale ke re rata batho ba hao, o sebeletse batho ba hao, o ntse o tlo atleha, modimo o tlo o hlonolofatsa, se ka ba tshoha, o ke ba futsaneha, o sebeleditse batho hantle, ba tla o hlokomela, ba tla o rata, le tlhaho ka boyena e tla o rata. Number 3, ke bua ka ditharollo jwang. Ska bolaya batho empa sebedisa tsamaiso ha o belaela hore hona le bohlabaphio, tsamaiso e teng, makgotla a teng, a sebedisa hore ke bona eka re hona le ntho mona, ba batlisitse dintho la ka ba ke solong, ha utlwa ka matitjhere a kgotsofala, ska ba so o ba sebetsa o ba victimizer, sebetsa le bona, batlisisa ditaba hona hobane ba sa kgotsofala. Tharollo ya 4, tshepahalla setjhaba, etsa seo o ka lakatsang hore batho ba o etse sona, hore ha o no dutse mola ha hao, ha eba o ka lakatsa hore ba o timele motlakase, ba etse jwalo, empa ha eba o no ka lakatsa hore motlakase o bile o kgantshitse metsi a dile teng, etsetsa setjhaba jwalo. Tharollo ya 4. Tharollo ya 5, lokisa o be o ithute tsamaiso, mme o fumane thuso hore taba di loke. Babusi baetapele ke itse o sa tsotena ke dipetlele, ke matitjhere, ke dikolong, le na le batho ba modimo sa ntse ba beile, ba nang le ditsebo le maiphihlelo, ba ka thusang hore taba tsena di loke. Ya 5, ke ntse ke arabela ditaba tsane tse tsheletseng tse ke bueng ka re ke Holocaust ya leng ya botshelela ho kgamoro a se o tlatsa boleng, le wena kgotsofala, fitisa letsokwana, o dula hae kwana, o dule ka thabo, batho ba o tjhakele, batho ba o bone, o ska tlelwa ke maponisa ya hae, dula monate, o be consultant, o eletse batho, o eletse setjhaba. Bona banna ba ne ba bo Botswana baetapele ba teng ha ba theoha ditulong, bo United Nations ba ba mema, bo AU ba ba mema, hore ba ne ba lo thusa ba kene dipakeng kae, hobane ba le ba etsa karolo ya bona, ba tloha. Jwale ke re moetapele weso, e tle re le wena nako ya hao ha e fihla, baleya, tsamaya, o ska ba mamela taba ntse o re ha re batle, ha ona moetapele, ha batho ba ka re fela ha ona moetapele e mong ko wena fela, o tseba jalo o so le tsietsi, modimo o tlo o furalla le satana, o furalla ba o siya o etse ka moholokohlong, o tla shwa o sotlehile, o hlorile, ba bang ba busi ba shweletse ditoronkong, kapa ya re ha ba ntshuwa ditoronkong ba fika ba shwella dipetlele. Ya o kopa etsa karolo ya hao, o dule fatshe, o re ke ntse karolo eo modimo a neng a mphile yona, ne modimo nka busetsang ho wena ka lebaka la bohlokwa bo o bileng le bona nna hore ke tsamaise setjhaba se sekanang. Bo Melbourne le batho ba dikomiting tse nyane fela ba ka ikgohomosa, ba fetohela batho, ya ba ba habo bona ha ba sana monyetla wa ho ba le access kapa ho ba fihlela. Empa ke a eletsa ka jeno, itlhokomele, meholokohlo e tsheletseng e mengata, meholokohlo e baetapele ba belaela, empa tsatsi la ka jeno ke kgahlilwe fela hore be ke buile ka eno e tsheletseng eo baetapele ba welang ho yona. Mme ke re o ka tswa moneno ya bitswang Saule, ha ke kwala ke qetela, ya ba ho fihla nako eo modimo he a reng ho yena re
monna ka ha bjale o faitse di-test ke o lahlile borena bo ke fana ka bona ho morena ye mong yeo ke kgahluweng ke yena. Jealousy ya nyoloha, monna wa nyoloha. Ha o nyoloha jwalo wa nyoloha o bifile a batla ho bolaya eng kapa eng ya kopanang le yona. Empa Modimo a kgetha Dafita, mohlankana ya monyanyane, ya bohlale, ya matla, ya sebete, yeo Modimo a nare ke motho ya pelong ya ka. Ke lakatsa go tseba gore Modimo ha stranded ka boetapele ba hao. Le ha o ka shwa hosane, lefatshe le tswela pele, batho ba tswela pele, dikereke di tswela pele, mekgatlo e tswela pele, dipolotiki di tswela pele, dibuso e tswela pele. Le ha o ka ba thwe ha uo, bophelo bo tla tswela pele ka hona ikokobetse ha Modimo o file monyetla. Le ka mantswe yana ke re bo Melbourne tate ba bui bohle hohle mo le leng hona teng. Boetapele ke ntho e ntle, ke ntho e ke e ratang haholo. Empa letsatsi la kajeno ke a o eletsa haeba o le moetapele, ho lehlohonolo ya nang ditsebe tsa ho utlwa moya hore hobane o tla phomola ditulong tsa hae tsa boetapele. Empa ho madimabe ya sa utlweng, hobane o tla wela moo ba bangata ba seng ba wetse ba sena kgotso. Molaetsa wa ka letsatsi la kajeno, hlokomela mekgolokotlo, hlokomela mekoti, hlokomela dikgohlohadi, hlokomela mesima eo baetapele ba welang ho yona. O ka qoba le boikgomoso ba boetapele. Modimo a le etse hantle, Modimo a le baballe, Modimo a le ruise molemo o sa feleng. Ne o tlo buse wena ya tang ho kgethwa ka thabo le kgotso le setjhaba seo se etelletseng pele. Ka hodimo tsohle o phethahatse seo Modimo a o dumeletseng ho be teng leng pele bono ka sona. Modimo a le etse hantle, ke kopa ke etse thapelo ntate Modimo. Re a o leboha ka motsotso wa jwale, ka boetapele bo tlang ho ba teng le bo leng teng. Re hlokomedise bohle re le baetapele, re tle re tsebe ho phelela, me re boloke tseo re laetseng tsona boetelleng pele ba rona. Ka Kreste morena re a leboha. Amen. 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 Re leboha haholo moruti wa rona ka molaetsa ono o fetileng, o bileng o tupileng, o arabela dinako tsa hona jwale. Hangata re le bareri o tla utlwa ho thwe re bua ka ditaba tsa bo Abrahama tse hole, re bua ka taba tsa bo Jacobo tse hole, re sitwa ho addressa the need at the moment. I think ha hona tsela e betere ho feta ene o entseng eo o addressitseng ditaba tsa hona jwale, ditaba tse re tlang re tobane le tsona tsa ho kgetha boetelli-pele. Mme re a leboha moruti ka mosebetsi ono. Ka nako ena babuhi, ha re shebile qetellong, butleng ke shebe dipotso le di-comments tsa hao wena mmohi ho tloha hodimo mane na o ntso reng. Ke bona mme Manaledi Melato a re very true moruti. Ke bona mme Makabelo o tletse Makgatsane a re Modimo re hauhele o re utlwela bohloko. Ke mo a tjho jwalo. Ke bona e mong hape mme Manaledi Melato a re hae moruti wa ka wa tla wa opa kgomo le naka. E mong a re ka nnete moruti ho sebetswa ka connection in this life. Ke bona e mong a re hape tlase mona ntate moruti ke mme ke yena Malefane hore ka nnete ho sebeletsa batho hantle ke letlotlo ke letsete. Ka leboha ntate moruti. Mme Manaledi Melato o re boholo ba baetapele ba rona ba kena ditulong ba sa itlhophela mosebetsi o ba lebileng le mme Nkgeleng amen moruti. Moruti Makgalanyane ra leboha ka thuto ya bohlokwa ya boetapele. Mme Dimakatso o re fela amen moruti wa ka. Jwale re tle ho mang hape, ntate Kente o re re a leboha moruti amen. Mme Lethabisa o re amen re a leboha.
o qetela ke yena Doris Kusano re powerful sermon indeed keletso e matla ruri morena a o hlolofatse moruti wa rona ke o bontsha he moruti ha hona dikopo ke o bontsha hore ha hona dikopo tsa thapelo e hlile o tlile hona moo batho ba neng ba batla teng ebile o tlile ka ho hlaka mme re a o leboha moruti wa rona seng hona ka nako ena mohi e motle re fihlile tshebeletsong ka nako ena re fihlile tshebeletsong ya tshebeletso ya rona mme ke batla ho qala ka ho leboha wena mohi e motle wa Sesotho Sermons ka hore ebe o ntso le teng o ntso re tshebeditse mona hobane re e bolele hore lenaneo lena le teng ka lebaka la hao fela kelello tsa rona ha re lokisa lenaneo lena re nahanne wena fela mmuhi le re a leboha hore o iphile nako ho tla ba le rona hoseng hona ke lebohe moifo wa Yesu o ntso o eme ka moraka ka mona ke ntate Seiso Mokiditi ke ntate Kwantlane Molefi ke ntate Moribele Thapa ke a le leboha baholo ba ka nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete wa Mokwena wa Nare wa Hlotse le Ribe di-7-2 ke re ho wena morena Modimo a dule a o hlonolofaditse ho fitlhela re tlo letlang ha re teana hape ha ebe kgotso morena o hlonolofala. Amen. Amen.